roti debarkader, mo zwenn enn piti mizer, pe rod bred baton mouroum, pou donn so fami manze. So mama kontan bouyon, so papa kontan toufe, bolom la manz toufe bred, bann fam la manz bouyon bred. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. E lane fini pase, mo zwenn enn piti mizer, li asize, li ape plore, mo dimann li ki li gagne. Enn siklonn finn fek pase, finn kas tou bann bred mouroum, finn kit tou bann bred sovaz, lakoz sa ki mo ape plore. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Mo sorti debarkader, mo zwenn enn piti mizer, pe rod bred baton mouroum, pou donn so fami manze. So mama kontan bouyon, so papa kontan toufe, bolom la manz toufe bred, bann fam la manz bouyon bred. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Ler lane fini pase, mo zwenn enn piti mizer, li asize, li ape plore, mo dimann li ki li gagne. Enn siklonn finn fek pase, finn kas tou bann bred mouroum, finn kit tou bann bred sovaz, lakoz sa ki mo pe plore. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. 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 Malere. Malere gagn lapeti, bred mouroum, baton mouroum. Marie-Line, bonzour, bonswar. Bonsoir, bonsoir Roselyne et bonsoir à toutes les invités. Bonsoir Chantal Kelly ki deza la, Jay Bernard, Sylviana, bonsoir zot tou, Rilana, bonsoir, bonsoir, bienvenue lor Radio 230. Zordi nou pou koz enn tipe nou lamizer ki nou'nn pase, bann bred ki nou'nn manze, e bann peryod fet ki pe aprose, Marie-Line, ki nou ti pe bizin al grat pomdeter dan karo kann. To kone sa, twa? Wi, kouma kapav bliye sa? Pa kapav bliye sa, mo non, pomdeter dan tout sort fason. Dan tout sort fason, zordi bouyon, demin toufe, apre dimin satini. Pomdeter mem, mo dir twa, apre dra ki soufer. Sa koumans bien. Bonzour, bonzour, bonzour tou bann ki pe rezwenn nou lor Radio 230. Be, ki sa bann zafer pomdeter to'nn manze, dra ki'nn gagne koumsa? Dra kriye, soufer, mo pe dir twa. Dra kriye. Non, sete enn plezir ki vreman lontan. E kan tann dir bann apel lor karo la, la. Sa koumadir finn sifer sa, Roselyne. Koumadir finn sifer dan lakour legliz, sa mo ti fer. To get zot tou inn fini pare, zot bal goni, ek zot pios, ek zot laserp, ek zot fizi, mem mo bliye kouma dir sa, fizi, bon, mo pa tro rapel sa non la. Tou inn pare dan maser, kouma sa, karo la large la. Lager, kolonn tou, sa pou mwa, sa to pa rant ladan, to rant lot kote laba, twa. Bonsoir, Bernard. Bonsoir, Marie-Christiane, ki rezwenn nou. E wi, to ena rezon, Marie-Line, se vre ki telman ti mizer lontan, sa inn trot mwa boukou, boukou dan mo latet sa de dernie zour la. Ti ena bann karo kann, kouma ankor ena, me avan ki kann la pouse pou al koup kann la, e pou bann dimoun ki pa kone, me dan bann lalinn kann la, ti plant pomdeter, ti plant osi pistas, e ti plant, mo pa kone si ti ena may ladan, mo pans pa, parski ti ena bred la, bred la ti vinn natirel, mo vinn lor la. Me avan ki kann la ariv lepok pou koupe pou lakoup, Ki ti fer, ti met bann, dan rekolt la, ti met bann pomdeter. Letan to pe rant dan sa karo kann la, to trouv pomdeter tou. Bonzour, love. Bonzour, Gilberte Labonne, Thérèse Carver, bonzour. Bonzour tou bann ki pe rezwenn nou. Letan to rant dan sa karo kann la, kan fini tir sa pomdeter la, Marie-Line. Mazinn twa sa dife kann la ki dan sa kann la, pas dan to lebra koumsa. Bizin pran delwil bwa, delwil koko, pas lor to lebra pou to kapav tir sa dife la. Parski sa li rant dan sa lapo la. Rosie. Me selman, kan pe repas sa pomdeter la, pe gagn sa pomdeter la dan karo, bliye si pa dife pe koup twa la. Bliye si pa to pe gagn koupe avek dife la. Apre nou a gete. La, to dir nou pare pou pipi, pou pipi dan kilot. Me se vre ki letan to rant dan sa karo kann la, to fini. Defwa, sorti, to sorti, to lebra ena, inn sort, to gagn pwal blan. Letan to pas to lame lor la, to bizin enn fason pas to lame, to bizin desann li dan sans di pwal. Si to pas to lame, to mont sa anler koumsa. Pike, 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 pik twa, an. Plore kan sot dan sa karo kann la selman. Apre la osi, ti pe ramas pistas osi. Bann pistas ki'nn deza rase dan bann karo pistas. La ramas bann pistas la, letan pe ramas pistas la, pe manz touzour. Ou gagn diare tou la. Bonzour Daniel, Martin, bonzour. Si manz sa pistas la tro kri, pa tro, tro korek, konpran? Bonsoir Mario, de l'Australie, je crois, hein, c'est bien ça. Parski la, mo delize pa la, hein, Claude en vacances, Jean-Yves pe bat bis, Marie-Line Bouchon. Marie-Line Bouchon. Voilà, mo ena Marie-Line zordi avek mwa de l'Italie. E se vre ki dan karo kann, les sa, karo kann, nou ti ramas pistas, me ena enn zafer, letan bann fet pe pre pou vini, kouma Lavierz pe koste koumsa la, Marie-Line. Mazinn twa, marsan merserie li. Li'nn pas partou, touzour mo lakot lonbri, li'nn anter dan ter rouz, to kone twa. Li'nn pas partou, Saint-Joseph, Larsenal, Baie du Tombeau, La Croisée, Labe, li'nn pas Riche-Terre, li'nn pas partou. Inn res zis sa dernie latwal ki pli vilin la. Seki pli vilin la, inn amenn kot nou. Lerla mo mama pe koud enn ti rob pou nou aswar pou al lames pou Lavierz. Lavierz pe vini. Me avan sa, pou kwi sa kari la pou Lavierz, dan karo kann la, kan to al rod sa bred la, to kapav gagn de kalite laviann osi. Ben wi. De kalite laviann to kapav gagne. To kone twa? Mo, to pe koz laviann ou laliann? Laviann, dan karo kann, kan to al ramas bred. Dan to pe al rod lavi, pa gagn tigit bred, inpe pistas zete, pistas reste, pomdeter reste, pomdeter inn fini rase, bann ki'nn res dan karo. Ena de kalite laviann kapav gagne. Mo pe panse ena ti vites. Ti vites avek yev. Avek yev, wi. Se dan trou. Tonkin lao. Tonkin deryer. Letan pe ramas sa bred la koumsa. Sa mo pou vinn lor marsan merserie apre la. Letan pe ramas sa bred la koumsa, to gagn lake, to trap lake, to rese, to dir, bon zafer, to trape, met dan karay. Mo pa manz yev, mwa, mo pa manz ni lapin, nanye, mwa. Alor, samem mo pe dir, Claude inn degize. Wi, wi, Claude an vakans, Claude an vakans, pa'nn degize. Voilà, bonzour tou bann ki'nn rezwenn nou, hein, nou kone zot la, Omela, se sa, hein. Bonzour zot tou. Bonzour, Coralie. Hello Marina, bonjour de la Suisse. Mo ena tou pei avek nou, hein. Mo tann dir ki la Radio 230 est regardée et écoutée dans le monde entier. Alor, me pou dir ki dan karo kann, nou ti gagn de laviann osi, de kalite laviann, ti ena ti vites, apre ti ena yev. Me apre, si vre, to pa'nn resi gagn sa yev la, ti vites la. Marsan merserie inn pase, inn gagn sa ti latwal la, dernie la, inn koud sa de ti rob la, enn ble, enn roz, oubien pou Lavierz, toulede inn gagn sa rob roz, ble la, parski Lavierz, zot kone bann tifi abiye an ble. Bonsoir Priscilla, bien bonnes vacances à l'île Maurice. E dikou, mo mama enn zour rakonte, li dir pena nanye. Marsan merserie inn pase, inn gagn sa vilin latwal la, zis sa dernie ti bout koupon ki'nn reste la, inn res pou nou, parski pou pran kredi sa, Marie-Line. Apre, li ti trouv enn pie bred malbar, a oter la. Dan bor karo kann, to kone lontan, dan bann ti semin dan kwin lakaz, pa ti ena Mosquée Road, aster la loto pe monte desann, zot pe fer rodeo ladan. Lontan, sete enn semin later, kot sak dimoun ti pran so terin pou fer enn semin pou pase pou al lor gran rout. Mo mama dir boner, li'nn trouv enn pie bred malbar, li'nn vinn sa oter la. Parski bred malbar dan lakour, nou pa manze, tansion dir malprop. Me dan bann bor semin osi, tansion dimoun fer pipi lor la. Me Li dir, "Be pena nanye mem." Bred malbar ki bann dimoun fer pipi lor la, inn vinn enn bon ti grander. Dan fey la, to kapav gagn kari pou tou dimoun, pou set dimoun. Mo mama ti dir koumsa, aswar, letan li dir koumsa, "Be demin pou bizin kwi sa toufe bred malbar la." Li dir, li ale, letan li avoy so lame koumsa, li avoy dan vid, li dir, "Be li bien vize depi boner, li kone bred la, pie bred la, la, me kouma sa se fe ki bred la nepli la?" Li dir, li pe trape, li pe trape, la gete de lame pe trape, de dimoun pe vinn viz mem pie bred. De dimoun pe vinn viz mem pie bred, zot a fer linvanter, ki fer partaz kari la, ale, seki trap avan gagne, ale. Dan nwar, to pa mem kone kisannla ki ti pe trap pie bred la. Vi ke sa enn ki mo'nn met sa sanson la, komansman, bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Se vre ki lontan nou ti al ramas bred malbar dan karo kann pou nou manze. Mo pa pou dir bred indien, parski mo pa konn sa bred la, mwa. Mo konn bred malbar, bred sinwa, bred kotati, ki enn bred malbar, me gagn li dan zardin. Bred kotati. Sa la nou ti aste. Sinon sa, bred malbar, nou ti ramase. Bred malbar osi, non? Anfin, visto ki ena boukou dimoun ki zot pa tro kontan kan dir bred malbar, zot dir li bred nasional. Me mwa, mo'nn konn li bred, parski mo papa inn plant li, mo'nn grandi avek bred malbar. Kan li al vande isi, parey, li ti dir bred malbar, me selman dan so plas, li ti bizin dir bred nasional. Non, mo pa pou dir sa koumsa, zot kapav touy mwa, met mo likou lor biye osi, li pou res sa bred la mem. Ena enn dimoun inn dir nou enn zafer la, inn dir wi koumsa, mo apel sa. Priscilla Nicolas, en vacances à l'île Maurice, mo dir ta profite bien, ena gagn lev pouve. Ena gagn lev pouve touzour, Bernard, fale kot arive. Alor, nou telman nou manz pistas la pou koumans, wi, gagn diare avek pistas ver. Sa mem ki apel pistas ver, sa, hein? Wi, wi. Donk, mem mo mama fer nou zwe, zis gourman. Me se vre ki nou ti manz sa enn espes pistas ver la. Nou ti ramas li, nou ti met li sek pou griye. Nou ti ramas li, nou ti bwi. Bon, be selman avan ki nou bwi pistas la, Marie-Line, nou fini manz li. Nou fini manz lamwatie, pa res boukou. Hello, Marie-Josée. Mo pa'nn tann twa, Marie-Line. Enn parti inn fini, deza inn fini manze kri. Donk, pou atann li bwi la, la. Be to kone kot nou ki nou ti pe fer, to kone ki nou ti pe fer, nou, Roselyne? Kot nou dan zedi, parski alepok, dimoun pa ti ena televizion dan so lakaz, ok? Pa ti ena televizion. E ti ena enn televizion ki ti mete lor laplenn. Ti met li lor laplenn, li dan enn oter. Lerla tou dimoun dan landrwa la, zot tou ti pe amenn zot nat, dra, mo pa kone kwa, met anba, zot tou asize. Kan ti kone pou zedi pou gagn fim indien la, parski sel fim ki nou ti gete, sete zis dan zedi, e zis zedi ti pe gagn fim indien, nou ti pe get sa. La tou dimoun inn pran zot nat inn amene, nou, nou ti pe gard sa pistas la pou bwi pou zedi al manz, al get fim lor laplenn pou manz sa pistas la. Seki pa'nn gagne partaze ek seki inn gagne osi, hein. Partaze, ti ena boukou de partaz, ti ena boukou de partaz. Me nou, nou ti pe gard sa la, nou ti pe bwi sa, lerla asize get televizion, lerla pou manz sa pistas la. Sa, se enn bann moman kot vreman pa pou kapav bliye. Pa pou kapav bliye. Sa lakontantman ki kan ti pe tir sa dan later laba, ti pe ramas sa dan karo, amenn sa lakaz, ti pe met li sek, ti pe netway li, met li sek, lerla pran bwi, manz sa, sa sete enn gran plezir. Nou dir enn bonswar. Me zordi zour, to manz enn pistas, to pa gagn mem gou kouma avan, Roselyne, hein? To dakor avek mwa? Wi, wi. Nou dir enn bonswar a Jean-Bernard Hélène de Canada. Bonswar, bonswar, Jean-Bernard. Me zordi zour, si to get bien, sa pistas ki nou manze zordi zour la, ek sa pistas ki nou ti pe manze avan la, li pa mem gou. Riye la koumanse la, li pa mem gou. Riye, tou dimoun riye bizin arete la, hein. Eh wi, parski dimoun ti fer pipi lor bann bred la, lisien osi, se vre, hein. Defwa la, to bizin les tapi tonbe, kan bred la lave pou to al ramas bred la, me si to vwazin pli rapid ki twa, li ramas bred la, twa, to pa pou gagne, twa. Bred mouroum, bred mouroum mem. Atann, Love dir nou, non, bred malbar, bann Morisien al fer pipi, zot krwar zot pipi lor nou bred malbar, apre nou, nou lav sa nou nana. Me se vre, hein, se koumsa nou ti bizin manz koumsa, parski nou ti telman mizer alepok ki nou ti oblize manz bann manze dan karo kann, dan karo kaliptis. Dan karo kaliptis, si to gagn enn pie bred malbar, vomie pa to manz li, parski bann la al fer dodo baba tou laba. Bonswar, Selimane Abdoul. Ba wi. Bred martin. Alor, kouma Mario dir nou, bred martin. Se vre, pa zis bred malbar, ena bred martin. Me bred martin, zot kone kouma pouse? Kouma bred martin pouse partou dan Moris? Mo gete kisannla pou kapav dir mwa kouma bred martin pouse dan Moris. Kot mwa ena plin. Wi, Marie-Josée. Mo fek sorti kot ou laba, Marie-Josée, nou ti al chez Hans. Ou kone ki afer chez Hans ou. E se vre, Marie-Josée res dan enn landrwa ki nou kapav gagn sa bann bred la. Me mo'nn deza sey kwi bred malbar isi, li amer, hein, li pa bon. Alor, bred martin, kisannla kapav dir mwa kouma bred martin pouse? Les mwa rakont enn zafer lor bred martin touzour, an atandan ki lezot kapav explik twa kouma sa pouse. Ena enn larivier inpe pa lwin depi kot mwa la, mwa avek mo mari, nou dir, be, nou al fer nou tourn enn ti lamars. Mo'nn trouv zoli bred, zoli bred martin, mo pe dir twa, zoli, zoli bred martin. Mo pe kase, li dir mwa, pa kas sa, mor, sa parey bred kreson osi, li ti dir mwa mem zafer. Mo ti ramas bred kreson dan larivier, li dir, pa kas sa, mor, sa. Mo dir li, twa to pou mor, mwa, mwa pou mor, mwa. Mwa ti pa konbien lepok mo'nn grandi, mo'nn manz sa bann zafer la, mo pa pou mor, mwa. Mo'nn kas le mesan bred martin, mo'nn vinn lakaz, mo'nn fer enn bon bouyon bred. Landime, mo leve, mo dir li, tann tou mwa, mo'nn mor. Ti ankor lamem. Mo dir li, tann tou mwa, mo'nn ankor lamem. Alor, ziska an atandan ki mo, la, ziska ki bann la kapav reponn twa. Non, pena, non, an tou ka, kontign koze. Ena Marie-Christiane ki dir li ki swiv so mama partou, pou ramas bred malbar, sa ki bon, sa vremem sa ki bon, hein. Vremem bred malbar, enn toufe bred malbar, enn rougay pwason sale. To kone, mo papa ti al lapes pwason, apre li vann pwason, li aste pwason sale, parski li bizin gagn sa ti kas la pou met dan lakaz. Pwason vann pli ser ki pwason sale. Me mazinn ou, pwason sale la, si mwa, mo papa ti pe plant bred malbar. Ti pe plant bred malbar, zoli karo, de karo dite kouma ete. To gete karo dite kouma ete, koumsa malbar ti ete kot mwa. Dan lakour kot mwa. Bred malbar ti aligne. Atann, me ti ouver ke zedi e samdi. Welfare, welfare. Non, kot nou ti ouver toulezour, kot ti ena televizion. Tourne mem fim, 103 semenn depi mo'nn plin. Mo pa tro konpran ki ler vinn dir, mo pou al sonn li la. Antouka, bred martin ti pouse par zwazo ki manz so lagrin. Dan bred martin, ena enn lagrin, li ver, apre li vinn zone, li vinn mov, vinn nwar mem. Zwazo manz sa, apre li al kaka sa partou, bred martin la. Bred martin, zame nou ti aras pie bred malbar. Nou pa ti arase, nou gran dimoun pa ti aras pie la. Kifer nou pa ti aras pie la? Nou ti les li pou ki li rebourzone, nou regagn bred ankor. Nou ti kase, nou ti kase. Sa vedir ki plis malin, plis rapid gagn bred pou manze. Mem pie bred pou tou dimoun dan landrwa, hein. Mwa, mo pistas sale, get fim, fim indien. Wi, Dia Bernard pe dir nou ki nou pe gagne avek indien, nou pe gagne ek Lenn. Alor, sa bann bred la, nou ti ena bred kreson, ti gagn dan bor larivier. Dezole, hein, laport ouver, bred kreson ti gagn dan bor larivier. E bred malbar, nou ti gagn dan karo kann, bred martin, nou ti gagn dan bann bor semin, kot nou pase, bann landrwa inpe retire, kwa, hein. Alor, ben wi. Ler vinn dir nou, mo'nn rate, manz pistas, ler vinn dir nou, manz pistas, get palab partou. Wi, sa, sela pe fer sa, pa kas latet twa. Alor, Marie-Christiane ki dir nou, wi, get lor laplenn pou al get fim indien. Se vre ki nou ti al get fim indien lor laplenn, sa mo krwar trwa kar dimoun kone, hein. Apre. Wi, wi, wi. Kit to vwazin, zot pe al tir lot mayo laba. Mo pa tro konpran. Bon, dan karo kann la, defwa kan to al rod sa bred la, Marie-Line, ena lot kiksoz trouve. Ena lasam tou dan karo kann. Wi, kan to al, wi, wi, to gagn tou zafer, tou, to gagn tou, enn zoli sipermarse. Ena so lotel akote. Ena bred moutard, mersi, wi, mersi, done super, to gagn tou gratwi. Ena bred moutard, tou bann bred la, bred moutard, li ti plito plante dan bann zardin, bann potaze, kouma nou dir. Me ena bred kotati, enn zanr de bred malbar. Sa, mo pa kone si to kone, to pe dir mwa to papa ti plant bred malbar, se petet bred kotati ki to papa ti plante. Bred malbar, li pous dan karo kann, li pous dan tou bann bwa. Alor, mwa, seki mo kone, bred malbar, ena de kalite bred malbar. Ena bred blan avek bred rouz. Bred rouz. Me mo papa toultan, li ti pe dir, bred blan la, li pli bon pou manze ki bred rouz la. Non, me mwa, tou bred malbar, tou lekontrer. Bred rouz la, li ti enn bred ki li ena boukou de fer ladan. E kan zot ti pe manz sa, ti bizin toultan manz avek enn ti egre, arapar, sipa kwa. Me kan ti manz blan la, pa ti bizin tou sa bann zafer la. Sa ti defisiter. Pa ti bizin. Wi, blan la pa ti bizin sa bann zafer la, li mwin for ki rouz la. Konpran? E blan la ti pe vann pli ser ki rouz la. Ena de kalite, ena rouz la osi, ena de kalite. Ena enn ki so tiz li long, avek ena enn rouz la ki so tiz li res tipti, tipti. Sa mem ki to pe dir gagn dan karo la, la. Ena enn dan karo, ena enn gagn dan karo. Ena enn ena pikan, sa pa manze. Dan bred malbar, ena enn ena isi, ena enn, lide amer. Isi, ena enn bred malbar la, so fler, li pli fourni, li pa soz kouma mo oblize ete, li pli fourni, sa mo'nn trouv li enn tigit amer. Les mo dir twa, Roseline, lor mo balkon, mo ena mo bred malbar, hein. Mo vinn kot twa. Mo ena mo bred malbar. Mo amenn enn fey, mo montre twa. Mo amenn enn fey, mo montre twa. Touzour, voilà. Zozo Martin fer tou lerla pou, se vre, Zozo Martin manz bred, apre ki zot al fer kaka partou, lerla pouse, mem pie papay, hein, pie papay pous par bann zwazo, hein, zot manz papay, kaka papay, lerla to vini, to kas papay, to manze, parski mwa papay mo pa aste, hein. Aras may, wi, apre nou ti al kokin may osi, Mario, taler mo pou dir, Mario, res trankil, bred Martin, sa mem, zwazo. Wi, seme par zwazo, bred Martin, seme par zwazo. Alor, zot tou ena bon, hein. Tou ena bon, mem profeser pa la. Sali, Fidou, sali, sali. Ayo, get bred Martin, bred malbar. Me sa enn fos bred malbar, bred malbar. Lerb sa. Lerb sa. Non, jamais de la vie, Roseline. Ena so ti fler tou, to pe gagne twa. Oh, oh. Non, sa ena so blan sa, hein, si to trouve so tiz li blan. Mo ena li rouz la osi. Atann, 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 mo pe ekoute, get Marie-José. Enn ti leko, me sa zenn pa, hein. Enn karo ti ena, mo'nn kwi, mo'nn met sou vid, apre konzele. Vreman? Non, se vre, Marie-José, kapav met dan konzelater. Si wi, gagn ti tro boukou, met li dan konzelater, apre retire. Vremem ki ena tipe pima, zwazo manz pima, kaka pima, to pa plant pima, pie pima pouse kot twa. Aster ena beton partou, wi, wi. Zwazo la, non, li pou kaka, li kaka lor dilo. Li pran vakans san kaka. Atann, la, ki ve dir, mwa, mo al lapes kok dan lamer. Mwa, lapes kok dan lamer. Koki dan lamer. Lapes kok. Me la, li met enn zoli 35, hein? Non, me se vre ki bred kotati, kouma mo dir twa, bred kotati, li plante dan zardin, to pou gagn li dan bazar. Sa, se enn bred ki to gagn dan bazar. Twa, to pe bwar dan ver rouz, mwa, mo pou alim labouzi rouz taler la. Non, mwa, mo ver, pa bizin dir twa. Morisien kouma nou trase. Wi. Bon, be, pou dir ki zwazo ki amenn tou bann plant, ziska mo panse la, toutswit ankor la, bann zwazo pe amenn plant kot pena beton, e zwazo inn manz pima, kaka pima, pie pima pous kot twa, zwazo inn manz bred martin, parey, inn manz papay, parey. Pom damour, mo pa kone. Pom damour, non, non, mo pe dir, non, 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 non. Ena enn pom damour, li extra tipti, li kouma enn lagrin lanti, koumsa, inpe pli gro ki lagrin lanti. Wi, dan bwa. Sa, ah non, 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 lagrin lanti la. Se soz sa, kouma brinzel angiv, koumsa, li tipti. Non, ena enn pomdamour, li rouz parey. Lagrin lanti, sa to pe dir mwa, se ki soz la, sa? Apre sa, li parey kouma angiv koumsa. Seki to pe dir mwa la, la. Apre, ena bann pomdamour seriz la, ki kan mo al Moris, mo ramas sa dan bwa, mo ser dir mwa, pa ramas sa, pwazon sa. Mo dir li, non, vande kot nou sa, nou manze sa. Wi, wi, sa ti pomdamour ki mo pe dir twa la, la, li bien peti e li ron, li rouz, tou parey, selman li peti. Tomat, sa. Me sa, tomat. Ah bon, li ena enn ti gou amer avek li, me li extra bon. Tomat. Non, li ena ramas. Non, tomat, sa se seki gro la, tomat. Sa nou pa kapav dir tomat parski li pli tipti ki li, kouma dir lagrin lanti, enn ti nide pli gro lagrin lanti, mo pa kapav dir sa tomat. To konpran? Mwa, sa ti pomdamour la, mo pa ti kone. Lerla mo ena enn matant ki... Koze, koze. Salut, salut, mo ti ena enn matant, li fini mor avan, li fini mor aster. E li montre mwa sa ti pomdamour la, al kas sa dan karo. Samem kouma pe dir twa bien tipti la, kas sa, kraz sa, met lay ar li, avek so piman ar li. Li dir mwa, lerla frikas li enn tigit. Frikas li. Wi, frikas, e extra, e vreman, mo sey sa, me twa, extra bon. Mem sa tipti, seki to pe dir mwa la, angiv la, la. Kouma la, angiv la, la. Wi, me sa osi, li mem, li montre mwa, li dir mwa koumsa, al kase. Defwa, partou li pouse sa. Dir twa sa, si kas li, pas li dan delo bwi, pas li dan delo bwi, kraz li bien, met so ti zwayon, so ti pomdamour, extra bon pou manze. Sa se bann ti zafer ki vreman lontan nou pa ti pe kas, me nou ti zis al laba, nou ti pe fini gagn nou ti kari kouma koze. Lavierz pe koste la, ka gagn li kari lavierz. Nou dir bonswar, Marie-Lise, mo krwar, ena enn lot dimoun ki fek rezwenn nou, ena Domana, inn rezwenn nou, ena Sheila, inn rezwenn nou, la pe dir bred kreson, bred. Be bred kreson, mo fer salad, mo manz li kri, mwa. Wi, wi, bred kreson. Dan tou fason, li bon pou manze. Bred kreson, kouma plante, mo tou Bernard, mo krwar li kone, me nou bann dimoun nou zenerasion sa. Bred kreson, li pa pous dan later. Li pous dan lamar. Kote ena delo. Bon. Bonsoir de La Réunion osi, la. Kote ena delo. Alor, bred sousou. Bred ble. Bred sousou. Mo pa kone kote sa, nou apel sa bred ble. Mo krwar bred martin ki apel bred ble. Dir nou enn ti kou, La Réunion, nou Réunionnais. Wi, wi, lor La Réunion, se bred ble. Mo pe pran dimoun pou aroz kreson. E ou la, kreson pous dan lamar, pa bizin aroze kreson, se bred ki pa aroze sa. Non, me nou kapav pran li mem pou aroz sa laba. Get la ki dir. Get la ki dir. Gete, mo kouzen ti al kaka, apre li ti souy so matak ek bred sousou. Ali, res grate. Ena dive ladan. So matak mem, li res grat so matak. Ena dive dan bred sousou, dan tou bred ena dive la, enn ti pwal koumsa. E samem ki kan nou frir bred sousou, nou tir sa dife la, nou ris li pou so dive sorti. Parski sinon, ou gagn grate la. Bred sousou osi, mo ena, si mo amenn twa. Mo amenn bred sousou osi, mo ena. Ah, tou, amenn li ar so pie tou. Non, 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 mo ena li pa an pake. Ah, kontinie. Bred sinwa, me sovaz osi. Mo konn bred souflet. Apel sa bred sinwa. Eski sa bred la ki ou pe dir, ben, Bernard, e sa ki bon, sa met sa dan laviann. Wi, wi, bann lontan ouver boutey. Me par kont, mo ti pe koz enn ti, mo ratann mesaz. Ouver boutey. Nou ti pe koz bann zafer bred, zisteman, bann bred ki nou ti pe gagne kado, kontan, pa bizin aste. Bred gratis. Pa ti bizin aste, pa bizin. Bon, apre, inn koumans vini bann dimoun ki res inpe dan lavil, zot pa ti ena later, pa ti ena terin pou plante. Sa bann dimoun la, zot ti pe vinn aste bred dan Terre Rouge, dan Tambour, kouma sa apel sa, dan Montagne Longue, bann landrwa retire. Sinon, bann dimoun Curepipe, kot Chantal Kelly laba, bann dimoun Beau Bassin, bann la finn enn ti potaze. Mo gagn inpe leko kot la, mem boukou leko, hein, Marie-Line. Enn tipe son petet. E la, bann dimoun finn enn potaze zot. Me nou, dan Terre Rouge, dan bann landrwa, kouma nou dir, lakanpagn lontan, nou bann dimoun pa ti aste bred. Amene, done sa, mo tonton pe travay dan karo, kan li vini, amenn bred sonz. Bred sonz gagn anba larivier, to pase, to al aste dibwa, to ramas, to vini. Bred gandel. Mo pa kone si pa to konn sa bred la, Roseline, bred gandel. Gandol, gandol, gandel. Mo bliye. Gandol, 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 gandol. Gandol. Tou sa bann bred la, nou ti ramase. Alor, nou vinn lor bred, bred sousou, li enn bred ki li pous dan landrwa fre. Dan Site Mangalkan, ti ena boukou. Tou kote Curepipe laba, Fore de Saig, Midland, Island, tou bann kote laba la, ti ena bred sousou a gogo. Me sinon, landrwa ki gagn bred sousou vreman, e se dan Montagne Longue, Crève-Cœur, kot ena montagn Ti Bolom Dile, mo'nn gagn enn ti linvitasion. Mersi Marie-José. E tou montagn Crève-Cœur laba. Laba, to ale, bred sousou, toultan ena. Toultan. Alor, bred malbar osi, rasis blan ek rouz. Victoire Richard, bonzour, bonswar, bienveni. Bann ki pe rezwenn nou lor radio, ena boukou dimoun avek nou ankor zordi. Kot mwa osi, mo panse ki Bernard pe reponn mwa enn lot zafer, al ramas fey sonz blan, apre al pes krevet dan larivier. Se vre ki ti ena bred sonz, ena so blan, ena so rouz. E san konte bred sonz, ena sourann. Sourann osi, so fey parey. Me sourann, tre, tre rar. Sa nou ti plante dan lakour. Me bred sonz, al bor larivier, selman mo dir zot fransman, mo pa ti kontan manz bred sonz bor larivier. Tou dimoun la pe lave, pe tir kaka dan lanz piti la, pe zet laba. Pa kapav. Alor, bred nasional, wi, me ou kone bred nasional, kot mwa pa pou kapav dir sa. Zame mo'nn tann sa. Si, Chantal, si, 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 kot ou laba ki ena sa bann zafer la. Alor, bred fler zonn. Kisa bred fler zonn la, sa, Domana? Mi kone pa sa, mwa. Se kwa bred fler zonn? Si? Sa dir twa kiksoz? Bred ziromon. Explik anou, Domana. Alor, love. Ki apel sa bred malbar? Bred laskar, bred katolik. Bon. Pa kone, pa kone, pa kone pou ki rezon apel sa bred malbar. Pa kone, si pa enn bred di, pa kone. Bizin al rod bann gran dimoun la mem, sa pou kone kifer apel sa bred malbar. Non, se vre, bred malbar, Bertie, Bernard Bertie, pou nou, se reel. Bred ziromon, oh la la. Bred ziromon, sel bred ou met enn lagren, ou fer ziromon la fer letour lakaz. Se vre, hein? Ben wi. Ben wi. Ziromon la fer letour lakaz. Sa osi, bred ziromon, ou bizin tir so leker pou kwi. Pa pran enn gro, gro fey la, sinon sa pou grat ou la, hein? E so fler fer gato. Se petet bred zonn, li pe dir sa fler lor bred ziromon la, zame mo'nn manz sa selman, hein. Nou enn bred ki apel zamal. Wi, to fer gato, to fer gato delwil, kouma nou dir. Tete, ha? Na enn Enn bred ki apel zamal, li kontan sa bien. Mo dir, oh. Sa, bref, enn, oh, yo. Wi, kwi li avan. Marie-José pe dir nou. Alor, bred sonz, to bizin bwi li, mo espere samem ki Marie-José. To bizin bwi bred sonz, sa tou dimoun kone sa, nou pa bizin explike. Bred sonz, bizin bwi li pou tir so lagratel, kan dimoun dir ou. Bizin bwi li, lerla ou plis li, lerla li dwa. Selman mo pou dir twa, ena, pa tou dimoun ki bwi li, hein. Pa tou dimoun ki bwi li. Me si zot pa bwi, zot met enn limon ladan. Tamarin. Met enn limon ladan, enn ti kwiyer vineg, wi, swa tamarin. Ti pe met sa ladan avek so pomdamour, kouma dir, lerla li kas sa soz la. So pomdamour, so pomdamour. Alor, Chantal Kelly, wi, bizin al li for selman. Pa kone ki pe dir, selman zot pe koz labwason. Wi, mo ramas li dan konzelater, apre inn Inn netway li. Mo pa'nn deza met bred dan konzelater, mo deza met pam dan konzelater. Alor, sousou, wi. Non, bann lezot legim, mo met dan konzelater. Sousou, sousou ris baton ki gagn bon. Ki gagn bon sa. Mo dir, oh la, zordi vinn pou zoure. Alor, Thérèse, di anou. Bred ziromon, gro fey. Ah, non, se Thérèse. Bred ziromon, gro fey ki fler zonn. Mo panse se sa. Bred gandol, bred gandol, siper bon, siper bon vremem. Ena bred betel, betel. Sa si manze, li gagn ti lagrin, sa si zwazo manze, apre, li al kaka kot Mari Zoze, sa si Mari Zoze. Se pou sa pa koz anmemtan kot vant mwa, parski ta li zwenn li fer enn pe. Se vre ki bred gandol, bann bred ki bann zwazo manze, kan li manz kot mwa, li al kaka kot Mari Zoze, li kaka kot Marilyn, e li pous kot twa. Mwa, twa to plante, mwa mo plante, twa to rekolte, vwala. Alor, betel, mo ti pe manze. E se vre ki fey betel, enn fey ki servi dan bann maryaz. Mo krwar dan maryaz indien, Mari Zoze, ou kapav dir mwa sa petet, ou enn maryaz ki fer manz fey betel. Wi, se dan vandredi ki zot ti pe fer dans, zis ant bann madam. Lerla sa fey betel, apre ena bann zafer ki zot azout. Kouma ti koze, kouma nou dir, gagn ti nisa, kouma dir. Lerla zot ti pe manz sa, lerla apartir de la, zot koumans danse. Mo pa kone ki ti ena dan sa bred la, me ena bann zafer ki zot ti mete ladan. Pa kone. Mari Zoze, explik nou sa enn kou la, ou kapav dir nou. Atann, lagrin gandol. E se vre ki lagrin gandol. Zozo amenn twa kot mwa, mo gagn bred gandol. Se vre, se toultan ou to enn bred gandol, li pous kot ou, me zame ou ti plante. Me li'nn pouse. Me pou dir bann oditer, oditris ki sa bann bred la, sa inn fer nou vinn zordi, mo ena 60 an, an. Gandol, mo pa kone. Ou pa kone, Marie-Reine, sa ve dir ou ankor zenn. Rougay tomat sovaz. Ah, gandol extra bon sa. Ala to tomat inn fer rougay sovaz. Gato Mari, an kwa do. Ki te ve dir, Rosine, to tomat fer rougay sovaz? Ki te ve dir? Mo tann to dir rougay, kouma to dir sa la? Rougay tomat sovaz. Fini bliye li tou, kouma to dir sa? Rougay, ala to rougay sovaz. Ah. Ala to rougay tomat sovaz. Rougay tomat sovaz. Ah, ok. Tomat. Alor, ah, so nom ti sovaz. Vande angiv, angiv sovaz vande. Si mo'nn trouv sa dan marse isi. Bann ti, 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 ti angiv la, la. Mwa, se langiv. Me par kont, chez Grand Frais, on avait acheté l'autre jour. Li bon, hein? Pa kone ki ete sa, pa angiv sa ki ete mo ti aste. Gato Mari, lakrem, bon. Enn bon. Alor, bann la pe anvi koz gato Mari, nou osi, zot, koumsa nou koz bann manze ki nou ti manze lontan kan laviez ti pe koste. Nou get inpe bann dimoun ki'nn dir lor bred, ankor atann zot dir Bernard, ki ou pe prese? Aster ta mam la, la. Alor, ena ki'nn dir nou, kreson bon plis so baton bwar. Mo kone bred kreson ki kan dimoun pe perdi lavwa, zot kraz li, zot bwar kouma li lapers koumsa. Mwa, bred kreson, mo manz li fri, mwa, mo bouyon. Sa malad, ena sa malad ki kontaziez la, la. Ayo, mo pa pe gagn non la. Zot ti ena zot lopital dan Lenor. Ah, lepre. Avek, lepre. Avek sa bien kreson ti pe fer geri sa malad la. Lepre. Moulin Poud oubien kot lopital Lenor la? Tiberkiloz? Wi, li dan Lenor, mo pa. Tiberkiloz. Koman? Tiberkiloz. Wi, tiberkiloz. Dan Moulin Poud. Wi, wi, tiberkiloz. Dan Trou d'Eau, sa. Pa Trou d'Eau Douce, li dan, oh la la, kot Dave reste laba. Kot Clarel Armel reste laba sa, lopital la. Wi, wi. Sa osi, li, kreson, li ti bon pou sa. Kreson. Li kontan sa baton sousou la, li. Atann, Sheila inn dir nou, bred gandol fer toufe. E se vre, tou sa bann bred la, mo ti'nn bliye sa, hein. Tou sa bann bred la, nou manze avek lamizer, nou kapav pe riye, nou kapav pe rigole ant kamarad, me mo kapav dir zot ki nou tie sa bann bred la, kouma mo mama dir koumsa, li pe al pas lame dan nwar, dan marenwar pou li al trap bred, so vwazin fini pas avan li. Oubien de lame pe trap lame, li res bred. Res zis lame, mo pe aranz mo linz lor mwa. Res zis lame, sonz gri. Alor, nou retourn enn tigit lor bred sonz, apre nou pou al lor lavierz. E bred sonz, se vre ki ena dimoun to dir zot pa bwi, ena ki bwi, ena pa bwi, me nou toultan nou bwi li, me malgre nou bwi li, mo ti gagn grate. Mo kone mo pou gagn grate kan mo manz bred sonz, me mo manz li. Ena boukou partaz. Apre, mo pou dir twa enn zafer, Rosine, li ena enn posibilite isi ki li enn zafer ki li dan latet sa. Wi, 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 to ena rezon. Li enn zafer ki li dan latet sa, to konpran? Li depan parski tou. Kontigne, kontigne. Wi. Non, li, kouma mo explik twa, li ena boukou kiksoz ki pase, ki nou dir, seki nou met dan nou latet, se sa ki ariv li. Konpran? Li donn nou sa bann sansasion ki nou pe gagn sa la. Me o zis li pa sa, parski nou fini met sa dan nou latet. To ena rezon. Get Chantal, se li ki dir twa, mo krwar dan Pierrefitte laba, zot ti ena enn tonn sousou pou de lakour. Pou de lakour manze. Me Rosine, to konn sa laliann zonn? Wi, enn laliann ki pena rasinn. Enn, mo pa kone si ena rasinn ou non. Depi lafous. Si mo kone lontan, kan ti pe gagn bouton, ti pe gagn bouton, lerla ti pe pran sa laliann zonn la, ti pe bwi sa, ti pe netway sa bouton la avek sa soz la, kouma sa apel, avek sa laliann la. Mo pa rapel kouma li apele, me mo rapel li tre, laliann zonn sa, si ti pe al rode, defwa dan kann osi gagn sa. Wi, defwa to gagn li anba osi. Ladan ena mous zonn fou ladan, hein. Wi. Dan sa laliann zonn fou, to gagn li anba la, ena mous zonn fou ladan. Nik mous zonn fou. Alor, Kerpip ti ena bred sousou, dite, leker, banbou. Me se vre ki dan Kerpip, ena lot kiksoz ki nou, nou ti ena dan lenor, hein, dan bann karo kann, sipa ki zafer, e li, ou va krwar osi. Alor, Moka, Moka, enn landrwa kot gagn bred sousou. Deza lor Montagn Ori, kouma koumanse Montagn Ori, lafer fre la, li ale Moka ziska Sin-Pier laba osi ti gagn bred sousou. Wi, wi. Terre Rouge, gagn bred malbar. Sa, ou ena rezon, Jai Bernard, se dan mo landrwa. Chantal Kelly, bizin get Bibi dan Kerpip, par exanp, pe koze. Alor, wi, mo rapel bann fami pou li ti vinn sers bred sousou Kerpip. Se vre, lontan, ti bizin Kerpip al Montagn Long pou gagn bred sousou, hein. Lontan. Apre, nou kontign lor nou bred ankor, Morirenn, li nepli la, Bazar, Larenn Bazar. Ah wi, mo kone ki zot pe koze, gagn grate. Se vre, avek gagn grate, hein, Bernard, ou ena rezon. Ziromon, nou'nn koze, alor, bred gandol, inpe mov, wi, ou ena rezon. Zis malbar ti fer agrikol, sa apel sa bred, samem apel sa bred malbar. Petet. J'ai rien dit. J'ai rien dit. Alors, bonsoir à tous. Non, li bon, li bon ki nou kone isi, hein. Li bon ki kone exakteman kot sa non la inn sorti. Bonsoir Antoinette. Mersi a sa personn ki, voilà. C'est Bernard. Bonsoir à toute l'île autour de Maurice. Malbar, bred kreson. Alor, bred ziromon, difisil pou triye so fler, fer begne. E mo pa'nn manz begne, me mo kone zot fer begne avek li, parski mwa, mo'nn telman manz bred ziromon dan tou sort zar, ki pou mwa, bred ziromon, li res enn bred ziromon pou fer enn toufe ou enn bouyon. Me selman, defwa kan li toufe, kan li res enn tigit dan karay, fer li vinn bouyon, silvouple. Pa mank nanye. Pa zet nanye. Zoe, taler mo lir ou mesaz, parski si mo ouver sa, tansion mo sorti dan mo live. Alor, kisannla ki la? Ankor, ki mesaz? Bref, ziromon, so fler, ah wi, me Bernard, li kone parski li enn kwizinie. Li kone kifer ek so bann zafer la. Zame mo pa bouyon breson. Me mem pomdeter, Roseline, sa ti pti pomdeter la, kan ti pe al repase, sa ti pti pomdeter la, mem li pli ti pti ki ena, ramase la, hein. Parski sa ti pti pomdeter la, li pli bon ki sa gro pomdeter la. To kapav explik nou ki apel repase? Lav li bien. Repase, repase, seki ve dir, kan bann misie blan ti fini met zot pomdeter, zot pomdeter inn fini grandi, inn pare pou tire, zot pas masinn ou al, bien avan, zot ti pe rase, apre inn koumans gagn masinn ki pase. Kan masinn fini pase, zot fini seki bann gro gro la, zot inn tire. Me ena bann ti pti ki reste, ena enn de ankor ki reste anba, ki anba later. Lerla bann dimoun, zot ale, zot pran zot pios, zot pas li, zot ramas pomdeter la, zot amenn zot lakaz, se sa ki nou apel repase. Se sa ki nou apel repase. Non, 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 repase, se nou ti pe al dan karo, nou ti pe pran pios, ena ti pe pran fousi, ena ti pe pran mem kouyer, mem, mo rapel, ti pe fouy sa later la, lerla ti pe pran sa pomdeter la, nou ti pe amenn lakaz. Ena telman ti gagn sa par bal, ti pe vande tou. Ti pe vande, ena ti pe donn tou zot zenerasion. Me mwa, mo ti pli kontan sa ti pomdeter la, Rosine, sa ti pomdeter la, to koup sa ron ron ek so lapo, touf sa avek so ti lay, so zwayon, so piman sek, mo tifi, touf sa bien sek. Kouma dir sa bann koze gran dimoun la. Tamam. Tamam. Pomdeter, bann ti pomdeter la, bann ki pa'nn devlope sa, hein? Se sir, hein, se sa? Wi, wi, li ti pti, ti pti, e mem ena li tou groser, me omwin ki li pa gro de 5 santimet, to konpran, me li bann anba 5 santimet la, me li ti extra bon pou manze. Sete enn plezir la, kan pomdeter vinn lakaz, frir, plis se frir, gagn kriye parski delwil pe fini. Manz sa pomdeter la par kantite. Alor la, bred, mo tourne, mo linet la pa tro bon, hein. Bred dan karo, ti tout, ti, ayo, mo pa kapav lir, Roselyne. Li, atann, tire li laba mem, apre kan vini la, koz ki... Ah, ti pe tri li dan karo mem, si dimoun konpran la. Ti pe tri li dan karo mem, ti pe kit li laba. Rat enn mo, rat enn mo. Se vre ki nou ti tri bred la dan karo, mo krwar mo pou repran koze la, mem kapav al koz, kas bred kan li rebouzone. Mo'nn konpran. Se vre ki mwa, mo ti fek explik zot ki mo mama, li ti touzour dir, zot pa ti aras bred la. Zot ti kase, ti ena enn reper sa, hein. Wi, wi. Ti ena enn reper pou kone konbien tan apre to pou al kas bred dan sa, dan mem. Kouma sa dimoun la pe dir ou, Antoinette, kot li pou rebouzone, le bon. E apre, nou ti tri nou bred laba mem, dan pie la mem. Triye, laba mem, to vinn to lakaz, tou ale gou. Mo rienn manz sa kan kaval. E me se vre, ayo, gagn ni sa, or di sa, mo pa kontan dir sa bann koze la, me mo pou dir sa pou zot kone dan sa bred la. E ena enn paket dimoun pe dir ki sa verti ki ena dan sa bred la, dan betel, met katam. Wi, vremem, mo rienn. Met katam pou gagn ni sa. Apre, mo konn zot met lalang later, zot kraz lalang later. Yes. Betel la, ena enn lapoud rouz ladan. Ah, ok. Yes, lafami. Bonsoir, Yann. Bonsoir, tousel. Bonsoir, Simone. Bonsoir tou bann ki pe rezwenn nou. Marie-Thérèse Perina, kouler bred ziromon sa. Ok, mo panse zot pe dir sa bred zonn la. Ti pe dir taler la, ou bred ble. Wi, wi. Tiberkiloz, mo krwar samem ki zot ti pe dir taler la, mo ankor lwin dan mesaz. Kreson bon pou lizie. Savedir mo ankor lwin dan mesaz. A zot, bon dimans, Eddy, bonswar. Alor, zame mo'nn manz bred gondol. Bred gondol, se vreman bon sa. Bon pou diabet. Sakenn pe dir so bann bred, hein, mo pou esey. Wi. Ki ena tansion for, fer atansion. Baton mouroum. Yann pe dir nou, met dan dal, vwala, nou ti sante taler la, bred mouroum, baton mouroum, se vre ke bann premie bon meni morisien ki nou manze pli gratwi posib ki ena, se bred mouroum, baton mouroum. Mem si nou ti dir sa bordir simitier lontan. Ma baton mouroum avek enn bon bouyon krab. Nou pa gagn krab ou. Yo, nou mizer, pa gagn tan rod krab la. Enn bon, be Roseline, mo rapel twa ki mo ti res dan bor lamer. Lamer, vwala. Nou ti al koumans, nou ti al dan karo kann, ti al rod bred. Nou, nou pa ti al zis dan karo kann, nou ti al rod bred. Nou ti pe rod dan lamer osi, nou ti pe al rod krab, al rod ti rouze. Al lapes ti rouze, al rod krab. E, wi, al rod krab, ti rouze, e bigorno, ti pe fer bouyon. Sa bann zafer ki kouma nou ale rode, me zordi zour, li difisil pou trouve. Mo pa enn gran peser. Mo mama ti pli enn gran peser, mo mama ti extra kontan sa. E li, kouma li rantre, kan li rant dan lamer la, kan li sorti, bizin sorti ek enn zafer, li. Ah bon? So lame ti peser, so lame ti kari dan lamer la, li. Mama lame ver, to mama so lame ki ti ete? Wi, wi. Non, mama lame ver, li mo pa kone, ka ble ver. Atann, mo pe pas enn ti kou lor bann mesaz parski mo ankor lwin, popo. Alor, Kerpip, zot mari lor bred sousou, ar so sousou, tou Kerpip bat tou landrwa. Se vre ki Kerpip bat tou landrwa lor bred sousou. Wi, wi. Sa so plas, sa so lakaz, sa. Eddie pe demann Bernard ki landrwa li ti reste, mo ankor lwin, mo panse, hein. Bred epinar, nou'nn koze bred epinar? Non, non, bred epinar, nou pa'nn koze. Bred epinar, li kouzin avek bred gandol, hein. Kouzin, kouzinn sa, bred epinar ek bred gandol. Alor, kraz fey lila ek pas partou pou tir bann, avek, atann, ki dir? Pas partou pou tir move zer. E pas partou pou tir move zer. E kan gagn la rouzol, apre mo gran. Dapre mo granmer. Li difisil pou mo lir avek sa linet la. Non, non, mo kone ki li pe dir. Savedir fey lila, nou ti kraze ek safran ver, nou ti frote kan nou ti gagn larouzol pou begne, pou maladi set ser, kouma nou deza koze, hein. Sa, vwala. Nou pe melanz inpe, me se bon, par kont, li bon, kouma ti pe dir sa. Me li osi netway disan, sa, fey lila. Mwa, Roseline, mo rapel, to kone lontan, bann zanfan ti pe zwe pa dan later, pa kwa, ti pe gagn bann gro, gro bouton, gro, gro bouton ti pe gagne. E lerla, mo rapel, mo papa ti pe kraz sa fey lila la. Li ti pe fer sa ti boul, ti boul, met sa sek dan soley. Lerla ti pe donn nou bwar kouma konprime. Ti pe donn nou bwar sa, kouma dir, konprime pou netway disan. E vreman, kan nou ti fini bwar sa, apre enn semenn, tou bouton inn disparet, hein. Tou bouton inn disparet. Mo papa ti bwar sa kouma konprime osi. Mo pe lir inpe bann mesaz, hein. Bonswar Ali, Irmila, bonswar. Kwi pomdeter ek so lapo. Mo pe remont mo bann mesaz ki mo'nn an retar. Chantal Kelly, to pe rod dir mwa mo bann sousou ke kwi pipi fre bann la. Mo pa bizin koz ninport la, zanti. Alor, Marie-Thérèse ki dir mwa, mwa, mo fami Terre Rouge. Ah ben, mwa osi, mo fami Terre Rouge, petet nou fami, mo pou dir Marie-Thérèse. Alor, Eddie, mwa osi, mo sorti Terre Rouge, hein. Ok, mwa, mo res Baie du Tombeau, ba, nou vwazin, Eddie, hein. Nou vwazin, mo pe esey remont bann mesaz. Bonswar Marie-Rosine Joseph, vwazinn, vwazin, vwazinn. Tou baton, se pou love. Tou baton pou love. Bonswar, Amy. E Amy. Tou baton pou love. Alor, mo ankor lwin, mo krwar mo pou monte, pou mo pa tro res lor mesaz. Tek, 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 bigorno. Me se vre ki ti ena bred, kan to ti res bor lamer, mwa, mo'nn res Terre Rouge, pre Baie du Tombeau, me bon, Konti, nou ti ena larivier Konti kot nou, kot nou ti al, mo bann gran dimoun ti al lave, e apre nou ramas, ben, mangwak. Mangwak, apel sa, larz koumsa la, la. Wi, wi, wi. Mangwak, nou fer rougay mangwak. Apre, ti ena tek tek, se gagn bor lamer, gagn tek tek, bigorno, gagn dan larivier osi, hein. Ek, Sa ti krab lor disab la, la. Ti krab blan la, la. Ti galoupe kouma pisan la. Wi, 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 wi. Ena ti torti ki ti pe gagne dan bor disab. Ah bon? Sa bann zafer la, ba wi, ena, li koumadir torti, me li ti tipti koumsa. E to bizin pas to lipie dan bor kot, koumadir, vag la kraze la, to pas to lipie la, to tir li, selman pa partou ki ti gagn sa. Non, me se tek-tek sa. Li ti pe fer, li blan, li blan, li ti blan, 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 blan. Li pa tek-tek, li blan. Mwa, ena enn gran pie bred mouroum, Marie-Rosine. Kase amene, papa. Wi, Lasapel osi. Amenn pou mwa osi. Lasapel, zot pa'nn ale. Eski zot pe koz Lasapel Bwa Marsan? Zot parey gondol, e ena boukou, mo'nn rat boukou, hein. Dezole pou zot, hein, mo tousel pe manipil tou. Marie-Line pena lame pou manipile. Mo pa kapav fer otreman. Alor, dikou, nou kontign enn ti kou lor nou, non, kouma nou al, alor, li bon, mo'nn gagne. Mo pe apiye, pa bizin apiye. Alor, bann be di tonbo, aret bes kout ros lor kanpman misie la. Pa kone kisannla. Bonswar Francine. Bonswar Francine de la Belgique. Bann la pe avoy kout ros lor lakaz misie la, be di tonbo. Morirenn, be di tonbo. Oh la la. Atann, mo pe rod inpe mesaz pou mo mete pou zot. Alor, Marie-Christiane ki'nn dir, mwa osi, mo papa ti fer sa fey lila la. Ah wi, vwala, mo papa osi inn fer li, fey lila. Li ti met lafarinn, mo papa ti met dan papie sigaret. Kraze. Glase la. Ti konprime ar sa. Alor, dikou, tek-tek, tek-tek, nou ti al ramase, to ti bizin debout dan lamer, to rap to lipie kot disab, kot delo la fini, hein, kot vag la inn tape, delo la fini, e to pou trouv bann ti pwin, ti pwin, ti pwin, to ramase, me tek-tek la, li telman tipti, komie to bizin fer enn bouyon tek-tek? Ena boukou, hein? Alor, dikou, nou pou vinn lor gato mari, mo'nn deza koz sa dan zistwar lontan. Mo ti ena enn matant, ti res Terre Rouge, belser mo papa, ti marye ek frer mo papa. Me tou dimoun pa ti ena kas pou aste gato mari boner. Me li pa ti ena zanfan, li ti ena li ek so misie, zot ti pansioner. Me toultan, nou, nou ti pe bizin atann, ena boutik ti apel Tanga, Terre Rouge, ek ti apel li Tanga ek Tete, Nene, tou nou ti apel li, parski pa ti ena separasion la, so, ti gagn kout dinamit, separasion ti'nn kase dan so nene. Dikou, nou, nou ti pe atann, ti ena bann ti gato sa groser la. Sa ti, mo krwar ti 5 roupi, swa 7 roupi, 6 roupi, swa ki ete. Apre, li vinn 10 roupi, 20 roupi, 25 roupi, hein, gato mari. Be nou, nou ti pe bizin atann kot Tete, kan dernie gato mari la, inn met la, inn expoze, Marie-Line, inn expoze depi swa la 3 zour avan, inn fini fer gato la. Inn met sa la, inn sek ek so soley tou. E sa lakrem la, lavierz la, inn disik lor la, inn red, to kapav tap sa, kas to latet tou. Me mwa, mo matant ki li fer, li, li ti ena kas. Li al aste so gato mari. Li aste so gato mari depi vandredi. Dimans ki to pou al lames, ki pou kapav koup gato mari, lavierz, se dimans, le 15 out. Non, li pa dimans, le 15 out, hein. Li pa dan lasemenn. Me le 15 out ki to koup to gato. Tanti Nafi ki li fer li, depi boner, li gagn lager ar tou dimoun dan Terre Rouge. E tou dimoun li pa bien dan Terre Rouge, me ena bann zour ki li pou bien ar twa, pou lane, pou Pak, pou lavierz, pou Nwel, sa bann zour la li bien ar twa, li vinn kot twa. Me ki li'nn fer, li'nn aste so gato mari, mo rekoz enn zafer ki mo'nn deza koze, me petet pa tou oditer ki'nn tann sa, mo ti lor mo paz alepok. Tanti Nafi ki fer li, li koup so gato depi samdi boner. Li dir koumsa, "E, koup gato la. Koup gato la." Nou, nou pe rod ramas bred pou fer toufe bred la. Li non, li, li'nn fini, li dir ou koup gato la, li dir ou koumsa, "Mwa ki'nn aste mo gato. Mo konn manze e mo pou manze e mo kapav manze." Li koup so gato depi samdi, li pas dan Terre Rouge, li partaz gato partou. Tibout, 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 parski li ena seki gro la mem, li. Li partaze. Be apre, li pe atann an retour ki dimoun pou vinn amenn so gato mari. Me tou dimoun pe lakaz panse ki to mari to pa pou gagne, li relager ar twa, la, li lager ar twa, sa pou enn an la, la. Pou enn an. Pou enn an, li lager ar twa la, la. Me sa, mo dir koumsa, sak fwa Lavierz, mo mazinn sa koze la depi mo zanfan. Mo konn manze, mo kapav manze e mo pou manze. Mwa ki ena aste, zot dir mwa pa koup mo gato zordi, koup demin. Mwa, mo pou koup li zordi. Li koup so gato depi samdi mem, li partaze. Me apre, ti ena bann marsan ki pase, mo pa kone si pa ankor ena, dezole, ena avion pe pase. Ena bann marsan ki ti pase, ki ti dir, "Mari, mari, mari, seki pena mari, vinn pran mari." Kone sa? Wi, wi, wi. Mo rapel sa tre bien, sa. Ena ti mari, gro mari. Ena ti mari, ena gro mari, tou kalite mari. Seki pena mari, vinn pran zot mari. Gate mari. Vinn pran mari, seki pena mari. Vinn bat bis, mo matant, prezan bat bis la. Gato tonbe. Telman li dir, li roule, li ale. Me se vre, bann gato ki ti ena lontan la, Jay Bernard, extra sa. Parski bann patisri lontan pa ti kalifie sa kantite la. Kan ti bat lafarinn ar delo, ti fer gato, mo pa kapav dir sa, mwa. Kouma se legim vwazin. Me se vre ki gato mari, lontan, se ti enn lazwa, sa lavey Lavierz, se ti enn lazwa ki, to tann sa bann marsan la pe kriye, to santi sa parfin gato mari la, kouma premie kominyon, hein, to santi sa parfin gato mari la ki pe monte, to pena kas, to kone ki ete sa, to pena kas pou aste, nou asize kot tabazi tete, nou veye. Nou veye, mo dir twa. Bonswar, Jimmy. Bonswar, bann ki pe rezwenn nou, bann ki pe vini, pe ale. Bon, apre, aster la, nou pa dir ki pena mizer dan Moris. Ena mizer, me sinpleman ki tou dimoun kapav permet zot gagn enn ti gato mari. Tou dimoun kapav permet zot, ena ki petet enn mama pou aste pou li, petet ena enn lot, enn papa pou aste pou li, oubien belser, oubien vwazin, oubien vwazinn, me par lord Bondie, aster tou dimoun Sa ena ki pou kwi seki pou li. Ena seki pe fer so gato limem, hein? Sa ena seki pou kwi seki pou li, pou fer so gato limem. Me bon, pou mwa, mo pa kone si pa an Frans zot fer li, me isi, li pa existe, pa fer sa fet la, kouma dir, aste gato lot, pa existe. Mo pa kone si pa li zis dan Moris ki ti pe fer sa, ou ti ena bann lezot pei ankor ki ti pe fer sa. Me seki mo kone isi, selman li, zot pa fer li. Non, pa fer. Les mo reponn Jamien enn ti kou, non, Afi pa ti marye ar ton Simon, li ti marye ar ton Rolo. Ton Rolo plito, ton Silvio, Silvio. Ton Silvio, frer mo papa. Afi ti marye ton Silvio. Alor, Sana, bonzour. Yann, lontan Lavierz nou gagn zafer kan fami inn zwenn. Me se vre ki aster la, mo pa kone kouma nou pe fer bann fet la, sila dir seki pena mari, al kot bazar. Mo dir sa, nou ki lor la. Non, bann artizan ti pran kont tou fet de tou relizie, se sa ki ti siper. Me wi, sa sete siper vremem, hein, ti vreman, vreman, vreman siper. Me bon, mo panse ankor siper, sof ena enn de ti mayaz dan lipie an se moman, e se ta ki pe trap bout ki pa bizin trape la, ena pe trap bout, mo fek mete dan mo paz. Ou bizin kone ki bout ki ou trape. Ena bout so. Ena se ta ki pe trap bonavini, Bernard, me ki pou fer, lezot trape, koumsa se gala. Alor, thank you for your experience and your memoir. Mersi, me se mo memwar, mo pa kone konbien tan mo pou ena, Mauriciana, parski mo konn angle, hein, silvouple. E tan ki mo kapav, tan ki mo kapav, kouma yer, mo dir, ki mo pou koze zordi? Me se vre ki nou ti al kas bred enn Lavierz, mo rapel. Lerla sa vini trape mo, petet Marilyn, avan nou koumans lemision. Lerla sa vini, mo memwar li vini dousman, dousman, hein. Ah wi, lontan, Lavierz, vwala. Apre, Sheila finn dir, seki pena mari al kot bazar. Belzik osi pe fer Lavierz. Me se bien sa, si Belzik fer Lavierz, parski mwa osi mo fer li isi. Nou fini al fer nou Lavierz zordi. Mo invit mo zanfan enn fwa toulezan, nou al fer enn ti zafer, swa de fwa par an. Nou fer enn ti zafer. Vwala, e Bertie ki dir nou ankor. ena enn bwat ki glise osi. Pa kone, lane dernier ti ena, mentionnez votre nom. Mo ordinater pe bege. Le gato mari. Ah wi, wi, mo ti deza tande sa, ti ena enn ti met so nom le gato mari. Ah wi, ti ena enn ti met so nom le gato mari lane dernier pou al fer, pou al donn dimoun kado. Sa, sete enn erer de sa par, hein, pou enn dimoun de so zanr, kom di. Me ena dimoun, zot pa kone ki bizin fer e kan fer. Ena dimoun pa kone ki bizin fer, kan fer. E pou nou retourn lor gato mari, kouma mo dir zot, mo krwar ki tou dimoun kapav permet zot fer enn gato de nos jours. E si dimoun la pou met so nom pou al donn dimoun gato la, savedir li pe maltret larelizion la. Pou mwa, personelman. Voilà. Ti ena, lane dernier, ti ena ti met nom, Marie-Christiane ki'nn dir. Mo ordinater pe fer mwa erer, alor. Kalpana, ok. Ti dir sa. Wi, ti fer sa. Ti fer sa, ti fer sa. Ena enn ti met gato so nom, enn depite ou enn minis ti met so nom lor la gato mari, ti al fer kado. Mo krwar dan enn sirkonskripsion, si je me trompe pas. Alor petet lapersonn li pa konn so metie, anfin, so vokasion. Mo rapel lane dernier, wi. Se vre, ou ena rezon. Alor, sa kan nou pou koz gato mari, me avan gato mari, al laver, tou dimoun an ble, ma chère. Me tou dimoun an ble. Mwa, mo rapel kan mo ti tipti, mo rapel zour fet Lasompsion la, ti pe met bann rob blan, apre ti pran bwat soulie, ti kol li avek, kouma apel sa fey blan la? Margrit? Mo pa rapel kouma apel sa fey blan. Non, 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 plastik, non, pa plastik. Lontan ti pe pran, ti pe desine lor la la. Apre ti pe fer servolan. Ah, papie mouslin? Papie mouslin. Ti pe kol sa bwat gato la, bwat soulie, ti pe kol sa avek papie mouslin, ti fer dekorasion. Ti gagn bann petal fler, ti met ladan. Lerla, sa zour la, ti pe fann sa lor sime. Ah bon? Sete enn lazwa sa, ti fer sa, wi, wi. Kouma? Papie krepon ti fer fler. Ek papie krepon, Bernard pe dir nou ti fer fler. Wi, wi, wi. Lerla ti fer sa zour Lavierz, ti pe met, se ler bann zanfan ti pe pran sa, ti pe fane, ti pe fane partou. Apre pou fet de Dieu, fet de Dieu osi, ti pe fer sa. Ena enn minis pe gagn maltrete ek dimoun la. Pa koz lor minis, mwa. Parey. Se mwa, mo zis pou sone. Minis ou depite, sa zot problem. Antouka, bann, zot pa konn zot vokasion, se tou, hein. Zot inn rat zot vokasion. Voilà. Me pou dir ki, pou Lavierz, se vre ki Lavierz pe aprose, mo pans boukou bann dimoun ki, mo dir ankor enn fwa, mo pa dir pena lapovrete. Lapovrete li ankor prezan partou, me mo panse ki sakenn pou ena enn ti gato mari dan zot lakaz. Tradision la pou kontigne kom dabitid, avek bred malbar, bred gandol, bred mouroum, bred ziromon, ninport ki bred, me mo panse bred pli ser ki laviann dan Moris an se moman. Si mo pa tronpe. E mo panse, mo espere ki sak dimoun, zot resi ena enn ti gato dan zot lakour, kot, dan zot lakaz. E ankor, lontan, tifi ki ti bizin koup sa gato la. Wi, wi, sa se vre. E mo espere ki zot ena sakenn. Seki pena tifi la, ti garson, me ti pe koup li. Met enn rob. Mo espere ki sakenn gagn. Mersi, Eddy. Bonne fête à la Radio 230, Lavierz. Mersi, Gilbert. Ki'nn dir nou, mo mama ti fer koud nou rob parey, Véronique ek mwa. Wi, mo pa'nn konn zot zanfan, me mo'nn konn twa ek to ser, Gilbert. Zot inn ariv dan laz 15, 16 an, se vre, zot, toultan zot rob ti parey. Enn kamarad travay ek so ser, sa. Voilà. E sinon sa, ba, nou, nou pa'nn kapav fer gran soz dan kote nou, lasosiasion Diaspora, parski nou pe fer enn bann lezot zafer, nou pa kapav fer de trwa kiksoz anmemtan. Nou ena Miss Diaspora ki pou biento. E, ba, mo espere ki vremem, hein, de tou ker, ki sak Morisien, zot ena enn enn ti gato mari dan zot lakaz, mem zot koup li samdi swar, koupe, hein. Voilà. Alor, lavey, kwa. Gato mari kot Lafwar Morisien. Laflor Morisien, se vre, Laflor Morisien ferme, Arshad, mo'nn pase ladernie fwa, mo'nn bien regrete, parski lontan, dimoun ti met lake kot Laflor pou aste gato, hein. Se vre, hein. Alor, metres dan alanganou. Mo mete mwa, hein. Oh non, nou radio, nou, nou dir tou, nou. Tansion konvoke. Tansion konvoke. E mo pa kone, mwa, mo patron la, mo pe gete la. Laflor inn ferme. Wi, mo'nn trouve li'nn ferme. Ladernie fwa mo'nn pase, sete regretab parski li ti pe vann draze, bann sak ki ti met briyos pou premie komion, tou bann zafer batem, premie komion, me bon, malerezman, Laflor inn ferme. Eski li'nn ferme, li dan lot plas, sa, je ne sais pas. Me li'nn ferme. Wi, inn ferme. Dernie nouvel. Dernie. Si, si, c'est fermé. Voilà, vous autres, wi, mo revinn ankor, nou ti pe koz lasosiasion la Diaspora Mauricienne de France, ki pe organiz la Miss, nou pe enn dan lot zordi, hein, nou pe organiz la Miss Diaspora pou le 12 novembre à Montreuil. Bien, Montreuil, et qu'il y a la fille de Marie-Line qui participe dedans, je crois, hein, de l'Italie. Marie-Line. Oui, oui, c'est bien. Et ma fille. Si, ma fille, oui, c'est Megan. Megan ki partisip osi dedan. E apre, ba, nou pa kapav fer de trwa kiksoz, nou panse plis lor la, mem si sa efrey kelke personn, se pa grav, me lasosiasion la Diaspora Mauricienne ena boukou proze a venir ki'nn fini prepare, me enn par enn, zot pou trouve, li pe vini dousman, me zis pou dir zot, pran zot prekosion. Biento, nou ena nou lasware. Petet mo pa pou dan sware la, me lasware pe fer par la Diaspora Mauricienne de France. Pa bliye, pran zot biye davion, bann ki res Angleter, Litali pou vini, biye bon marse la, hein, apre pou monte. Wi, se pa bizin fini dir nou depi avan, la, nou finn pran biye la. Twa, to'nn pran to biye ou pa ankor? To finn aste to biye? Mwa, mo biye inn fini pran, mwa. Sa, se sir. Wi, wi, mwa, mo biye inn fini pran. Voilà. Mo bizin vinn siport mo tifi laba. Dakor. Epi apre, voilà, ena enn pake, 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 pake kiksoz pe prepare. E kontigne swiv la Radio 230, kot zot pou gagn boukou bann nouvel detanzantan, bann ti video de gos a drwat. La, ena pa enn challenge, me sak fwa ena bann dimoun pe avoy nou bann ti video pe danse. Zot inn trouv mwa danse lor enn sega. Sega la, li lao. Zot inn trouv Coralie danse lor sega Méridienne Gaspard. Me ena enn lot ti video pou rantre lasemenn prosenn. Epi Marie-Line, fer to video. Christiane, Marie-Christiane, fer ou video, avoy nou pou nou pas sa lor Radio 230. Dir Bernard, Bernard Pierre, tou sa bann dimoun ki ar nou la, avoy nou enn ti video kot zot pe danse, nou pou met li lor Radio 230, hein. Nou la pou sa. Ninport ki sega ki zot anvi, zot kapav vini. Isi, ena gato mari. Ah. Voilà, vous autres, eski to ena enn kiksoz pou azoute? Wi, me zis avan ki mo sorti, mo dir zot tou, tou se e sel ki fet lafet Lasansion, mo swet zot enn bonn fet. E repans inpe sa lepok kot nou ti pe manz sa bann bred la, sa bann manze la, kot vreman zordi zour, si nou la zordi zour, se gras osi a sa bann ki lanatir finn ofer nou. Ki lanatir inn ofer nou. Mwa, mo dir enn gran mersi a lanatir, parski lanatir, kouma dir sa koze gran dimoun la, fer mwa mark sa la. Kan enn zanfan vini, li vini ek so manze, ek so bwar, sa fer laverite sa. Li vini ek so manze, ek so bwar, parski to rod bred la, to pou gagn li, twa, zanfan la pou manz li. To konpran? Zordi zour, se nou ki konplik nou lavi, se nou ki bizin toultan kas pou al rode dan sipermarse, alor ki dan bann karo, ena boukou kiksoz pou manze. E dan lakour, kapav nou lavi. Dan lakour, kapav plante. E dan lakour, kapav plante. Wi, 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 kapav plante. Kouma mwa, mo ena mo ti pima, mo ena mo ti pima dan po, parski isi mo pena lakour, mwa, parski mo res dan palazzo. E mo pena lakour, me dan mo ti po, mo ena mo pima, mo pomdamour, mo ena mo bred malbar, mo bred malbar, ankor bann lezot ti zafer ki mo plante, mo met la. Tou seki mo gagne, mo met dan later, mwa. Me li rann mwa servis apre. Li rann mwa servis. Se tou. Wi. Mama ankor al rod dan karo kann ek biento li pou gagn 78 an. Alor, se sapo, hein, sapo a mama, hein. Vreman, sapo a mama. Ale. Eh, mo ti a voudre res pre kot li, hein. Mersi Marie-Christiane, bonn fet a tou bann dimoun ki pou fet Lavierz, kouma dir Marie-Line. E mo panse Lavierz se enn fet nasional. Sa mo kapav dir nasional, vreman. Tou bann fet ki ena, se nasional, hein. Tou dimoun fete kouma ena enn fet Per Laval ki pe vini biento osi, parey, hein. Petet mo pou koz ek sef, mo pankor gagn letan dir li, mo'nn gagn enn mesaz toutaler la, petet nou pou gagn enn de ti video lor Per Laval, lor lames Per Laval, parski zot pou ena enn semenn de priyer ziska 9. Petet nou pou ena enn de ti video, mo pou parle avek enn dimoun lor Sin Zozef. Vwala. Alor, Joseph Christel, bon, Roseline, mo dispoz twa si mo bizin les twa mintnan. Si, mo osi. Sa. Parski mo pou bizin al dan karo, mo pa pou al rod bred selman, mo pou bizin al rod enn pie. Atann, atann. Mo pou bizin al rod enn pie. E mo ena 1 er tan larout pou mo ariv laba pou mo al rod sa. Vas-y. E Marie-Christiane dir ou, kan mo al Moris, mo pou bat tou karo kann pou al ramas bred Malbar. Ah ben, vwala, nou fini lor la, Marie-Christiane. Mersi tou bann oditer ki swiv nou. Mo ti krwar le Claudette, ouais. Atann, Jane dir mwa, li trouv mwa pe dans Alexandrie, Alexandra lot zour. Mo dans tou, mwa, Jane, tou seki ena. Bonn fet Lavierz a zot tou. Mersi, Selman Abdoul, mersi zot tou, zistwar lontan, touzour la. E mo panse ki lasemenn prosenn, petet pa lasemenn dapre, pou ena tou dimoun pou la. E moustik pe pik mwa, pa dan karo kann, hein. Pou ena tou bann dimoun ki pou rantre lor Radio 230. Wi, mem moustik inn pik mwa. Lor Radio 230 e ki nou pou reprann bann lemision. Ena boukou sirpriz deryer, anfin, sirpriz, ena boukou preparasion ki nou fini prepare, me bon, ena bann konze ki vini souvan, nou pa kapav fer otreman, hein. Fet Lavierz a zot tou. Mersi zot tou e nou dir zot a lasemenn prosenn. E mo sey gete si mo gagn ti sega apre twa ale, Marie-Line, nou al enn sel kou ansam. Ka telefonn pa pou mwa. Rod to sega, rod to sega. Sega la, la mem la. Alor, kontign fet de Lavierz a zot tou. Bonn fet de Lavierz a zot tou. Mo ti bliye si pa ena sega dan mo lame. Erezman mo konn dans tou danse. Ah, me ki sega to pe avoy? Gete la, mix sega, pa ninport. Sega ninport pa existe, ha? Ninport enn sega, Joe. Ali vini. Bondie la met anou si later, la dir anou pou viv an pe. Sakenn, sakenn ena so manier pou li resiv so priyer. Papa, mama ek boper, belmer, samem. Kozman demoun, sa move zafer, partou sorti si later. Wi, mo konn lafami Juliette. Ena enn pe viv lamanier pou li pas atraver. Ena ti lape sa bonbon sikre, pou sa ti enn okipe. Napa bizin ezite, kot sa ti kote. Kozman demoun la di lape, sa na vreman rien pou fer. Kozman demoun la di lape, les zot koze, nou va war apre. Kozman demoun la di lape, rien pou fer. Kozman demoun la di lape, les zot koze, nou va war apre. Bye bye. Me mwa, mo kone ki mo amoure. Mo leker anbale sak fwa mo pans ou. Mo napa leker sa li arete. Mo lavi, mo lavi, mo lavi, mo trouv li dan ou kote. Si ou wi dan mo lebra, pa les enn rev, mo bizin fer li vinn realite. Tou le zour mo bizin so kontak, si mo pa gagn li, mo tranble. Tou le zour mo bizin mo vitaminn. E si deor la se love, prese ape bate, mo na pena pou gagn traka. Zoli, zoli. Wi, mo zoli. Madam, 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 ou reyonn mo lavi. Zoli, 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 sa vremem li zoli.